إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام، خصوصا إلى الشيخ عبد الوهاب الشعراني شيء لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Alhamdulillah, kemudian kita meneruskan kembali mutalaah kitab kita yaitu halaman 17 yang nomor 8 yang judulnya pengaruh salat malam atau sembahyang tahajud. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada Sayyidina Ali, ujar Nabi, ya Aliyu, sholli bil-laili walau kahala bi syatin fal musalli bil-laili ahsanun nasi wajahan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada Sayyidina Ali, ujar Rasulullah, hai Ali, salatlah tahajud di malam hari meskipun hanya sebentar, seperti lamanya memarah susu. Artinya satu mat benar itulah, biar 2 rakaat sembahyang tahajud tadi. Apa lawasnya nangkaya memarah susu kan satu mat benar tuh. Nah, jadi walaupun hanya 2 rakaat itu ada memberikan pengaruh yang luar biasa. Jadi seandainya pang kita inilah, ya kah? Seandainya kita nih belum kawal lagi sembahyang tahajud, misalnya, maka minimal, arti minimal itu sekurang-kurangnya kita usahakan sembahyang Isya berjamaah, kemudian subuh berjamaah. Ya kah? Itu minimal benar. Munnya kau bertahajud tuh alhamdulillah benar. Mudah-mudahan kita diberi nikmat oleh Allah ya kelak. Karena pengaruh sembahyang tahajud itu luar biasa. Tetapi seandainya kita kada kawaju lagi belum, maka minimal yaitu sembahyang Isya berjamaah, subuh berjamaah. Itu paling kada. Nang perlu kita usahakan sekira-kira umur kita ini berberkat, kemudian kesehatan kita ini berberkat. Mudahan ya Allah, amin ya rabbal alamin. Di dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar Nabi, man sholal isya'a, di lainlah di hadis lain tuh, barang siapa sembahyang ia akan sembahyang Isya fi jama'atin, di dalam berjamaah, faka'annama, maka seakan-akan qoma, mendirikan ia nisfal laili, akan separuh malam.
Di untungnya ya kalau urang nang sembahyang isya berjamaah tu jar Nabi, apabila inya sembahyang isya berjamaah, maka seakan-akan inya itu sudah beribadah separuh malam. Men kita nyata dah kada kawa ya kalau bisalah pian mulai limbah isya tuh beribadat sampai jam 12 malam. Kira-kira kan bisa lah tuntung bisa baca Yasin, baca Tabarak misalnya, baca Idza Waqa'atil, ya kah membaca Quran sejus, membaca salawat 1000, bah kada tagawe tak. Tapi kita ini mau nong urusan marotet ya kalau bisa aja tuh mulai limbah isya sampai jam 12. Tapi kan urusan ibadah bisa kada suah. Nah ini Bang ya kalau kita nehan, kita ini orang awam ngalih. Nah jadi sama sudah beribadah separuh malam. Nah jadi berkah benar umur kita lawan kesehatan kita toh. Ya kah? Nah jadi sembahyang isya berjamaah itu jar Nabi seakan-akan kita separuh malam sudah beribadat. Kemudian diteruskan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, wa man shala subha. Barang siapa jar Nabi sembahyang isya, barang siapa sembahyang ia akan subuh fi jama'atin di dalam berjamaah, faka'an nama shallal laila kullaha. Nah ini untungnya lah. Maka seakan-akan sembahyang ia akan semalaman suntuk. Nah ini untungnya kita ya kalau jadi kita hiri jumlah orang tuh lah. Kita ini kita hiri nang lain. Orang nang kita hiri itu nang kayak itu. Nang orang tuh istiqomah sembahyang isyanya berjamaah, sidin subuhnya berjamaah. Maka seakan-akan ya Nabi orang itu beribadah semalaman suntuk sudah. Mun kita beribadah semalaman suntuk bilang hendak ada kau aja separuh malam tadi jam menyerah deh kita ya kalau apalagi semalaman suntuk makinnya. Nang lain orang-orang bahari ya kan orang-orang soleh bahari dasar bujur semalaman beribadat. Udunya kada batal mulai isya sampai subuh tuh orang bahari tapi ulun aja udu isya kada batal juga sampai ke subuh. Sekalinya subuhnya pang juga parak bana sudah sembahyang subuh. Ya kalau 10 menit lagi subuh hanya aja bisa nyata ya kada batal mun urang bahari dasar bujur full semalaman beribadat. Nah kita kada kawa lagi misalnya kada kawa toh ya kita usahakan sembahyang isya berjamaah, subuh berjamaah. Mudah-mudahan ya kalau kita diberi taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kawa mengerjakannya Allah juga ya kalau mudahan tapi sambil kita berusaha juga mengarasi nafsu nih. Menafsu kita tuh nyaman sorangan Bang sembayang lah. Lakas biar nang ayatnya qul huwallahu ahad hapanggal 2 jadi aja sudah. Mun nang beimaman ini kan imam nang maatur. Ini pang nang mulah nafsu kita nih ketujuh sorangan. Padahal apabila sembahyang isya berjamaah, subuh berjamaah, maka umur kita itu berberkat, berarti kesehatan kita itu berberkat ngarannya. Mudahan lah kalau mengamalkan tuh. Nah itu sebuting dulu ya kalau kada kawa bertahajud, hendak bertahajud takutan, hendak ke WC aja minta gani laki misalnya ya kalahan, nang laki pangutan juga sama tengah malam bangun takutan. Udah melihat pina ada bayang-bayang ya nyata bayang-bayang malam bayang-bayang lampu. Nah ya nah jadi ya mudah-mudahan ya kalau kawa sembahyang isya berjamaah subuh berjamaah. Nah ini perlu ya kalau bubuhan panitia panat tia langgar masjid itu ganal benar pahalanya inya. Nang maadakan kewajiban-kewajiban nih sekila orang kawa sembahyang isya berjamaah subuhnya berjamaah. Jadi orang nang panitia masjid, panitia langgar tuh gana benar pahalanya inya. Sebab inya nang maadakan. Mudahannya kita ya kalau memikirkan nang kayak itu tuh juga. Kemudian lagi jangan sampai kada ingat ujar Nabi juga. Nang penting juga tuh sembahyang sunat yaitu sembahyang qobliyah subuh. Nah jangan sampai tertinggalkan juga kita jangan terlewatakan. Sebab sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ujar Nabi
rak'atal fajri, 2 rakaat sembahyang subuh itu khairun lebih baik minat dunia daripada dunia, wa ma fiha dan seisi dunia ini. Nah, jadi sembahyang sunat subuh itu luar biasa lah. Jadi apa rahmat Allah Ta'ala tuh memberi lawan orang sembahyang sunat subuh itu lebih baik daripada dunia dan seisi-isinya. Kita aja gini rencak melihat misalnya rumah orang tuh mewah lah. Tegin sudah kagum kita umah aja kita. Pagarnya aja mewah misalnya. Halamannya mewah. Ruang tamunya mewah. Belum lagi kamarnya mewah. Ya kan? Ibadah itu dapurnya mewah itu kan sudah kagum. Tapi rumah nang mewah tadi dibandingkan dunia lawan isinya kan tidak apa-apanya lagi. Lalu kita bertakon rumah siapa neng itu rumah bos batubara aja. No. Tapi nang rumah mewah tadi dibanding lawan dunia seisinya tadi masih di ujung kuku aja lagi. Ini keimanan kita ya kalau mudah-mudahan kau menggawi juga. Maka di langgar sini untung bian kai Bambang aku aja menghadangi. Mun di lain orang bah tuntung batarahim kada tahu lagi sudah langsung aja kamat kada tahu urusan ini dihadangi sidin pulang sembahyang sunat apa qobliyah subuh sunat fajar nih. Nah, jadi kita melihat nang kemewahan dunia ini kan sudah kagum kita ya kalau kita lihatin nang orang diisi mobil-mobil nang mewah tuh sampai miliaran triliunan itu kan kagum sudah kita. Jadi kita mobil siapa tuh mobil artis aja sekalinya emang yang teh kan. Tapi nang mobil mewah tadi PRT dibanding dengan dunia lawan isinya adalah mana haratnya harat dunia dan seisinya tadi. Nah, jadi rahmat Allah Ta'ala itu luas bagi orang nang hakun sembahyang sunat qobliyah subuh 2 rakaat. Mudah-mudahan kita kau mengamalkan ya Allah lah. Mudah-mudahan jangan sampai kita tertinggalkan juga sembahyang sunat subuh 2 rakaat. Nah, ya kah? Nah, tetapi sembahyang tahajud ini ya kalau tahajud nih kan sunat kalau hukumnya lah. Sunatnya apa? Nang bagus tuh jam 2 aja ya kah? Nang bagus itu jam 3. Tapi misalnya jam 2 bangun. Sekalinya bangun subuh jam 7 pagi. Nah, ini tertipu ngarannya. Ini kita harus kau memikirkan bangun jam 2 malam sembahyang tahajud. Sekali-sekali bangun pukul 8. Nah, ya kah tertipu ngarannya. Berarti kita sembahyang tahajud juga ya paparak subuh lah. 10 menit kah lagi masuk waktu subuh di situ berarti kita lain makomnya kita nih ya kalau men orang nang wali-wali itu dasar jam 2 jam 3 tuh majelis bubuhan orang wali itu kayak itu. Ya kah men kita neng ini tanggung wali kada wala kada juga jabah guru juhdi juga wale tanggung. Nah ini Bang. Jadi nangaran tanggung nih ya paparak subuh misalnya tah. Nah itu hati-hati juga tipu kita ya kalau mun sembahyang tahajudnya bagus. Hati-hati nang tatipu sembahyang subuhnya jam 8 nang itu. Nah itu tatipu jadinya. Sama pulang lah nih bisa disariki orang ulun nih kada tahu ya kalau disariki orang kada bapak juga. Kita ziarahan tuh lah. Ziarahan. Ziarah wali itu bagus. Ada salah. Cuman nang salah tuh nang ini ziarah sembahyang 5 waktu tertinggalkan nang ini nang salah meunting padilat nang wajib tertinggalkan maka rancak beranang kayak itu ya kalau nah ini nang salahnya berarti ziarah wali itu salah lah kada salah bagus cuma nang salahnya tuh tertinggalkan kewajiban jadi ziarahnya tuh bagus sembahyangnya neng itu nang wajibnya neng itu ziarah tuh kan kita mengambil fadilah aja ya kalau mengambil fadilah. Nah, apalagi tuh nang rancak kita tertipu tuh lah. Haul ya kalau. Nah, jadi sariki urang nih nih pepandir nih biar situ. Ano haul. Jadi 4 ke haul kan niat kita masing-masing nih. Mudahan aku tulak ke haul wali diampuni dosa-dosaku. Mudahan dapat syafaat. Tapi bujur-bujur. Jangan sampai sembahyang ditinggalkan. Ya kah? Nah itu juga nang penting tuh. Bila orang bejuhur itu 4 bejuhur juga.
Bila orang basar di haul tuh 4 je basar. Orang baca yasin 4 je baca yasin, orang baca maulid 4 jua. Terkadang kita hendak mengambil berkah, tapi ini apa? Ada sesuai lawan gawin orang di situ. Orang bahaul baca yasin kita asik nah. Aur lawan HP aja bipicikan nah, maka berkah tuh hilang ngarannya. Soalnya kada sama lawan gawian orang di haul situ. Orang bemaulitan kita asik memicik HP juga. Nah, ya kah? Nah, jadi hendak dapat keberkahan wali, sembahyang 5 waktu jangan ditinggalkan. Apa gawi orang di situ bujur-bujur gawi aja. Orang baca yasin baca aja, orang baca maulid dengarakan jangan bepandiran. Ya kah? Nah, itu hendak dapat berkah bubuhan wali itu. Hati-hati tertipu kita lah. Nah, mudah-mudahan jangan sampai tertipu kita nih nah. Nah, jadi itu penting benar ya kalau. Nah, jadi jar Nabi kita ulang, hai Ali, sholatlah tahajud di malam hari meskipun hanya sebentar, seperti lamanya memarah susu. Artinya satu mat benar. Satu mat benar tuh artinya, ya kah? Munnya kada kawa jua sembahyang tahajud, ya kita usahakan tadi isya berjamaah, subuh berjamaah. Nah, itu jalan kedua tuh. Sama kita bulan puasa tuh. Kita misalnya tuha sudah. Nya ada juga nang anum ya kalau tapi mulai kayak gegaringan hendak kayak umpat orang sembahyang ganjil jam 2 jam 3 tuh. Tapi imbahnya isok loyo misalnya model drup isoknya anak ada usah bian yang pian pikirakan imbah tuntung sembahyang isya berjamaah subuh berjamaah kayaknya man hendak bertahajud haratan nang kita bersaur itu kan cukup aja sudah di situ gen munnya kada kawa atau mun urang sehat tuh PRT kada kau dikisahkan ya kalau bagus sayanya jam 2 itu bangunan tuh. Nah, kemudian terus lagi ujar Nabi, sebab orang yang mengerjakan sholat itu, arti sholat itu tuh ya sembahyang tahajud tuh atau sembahyang malam, tulis bawahnya tuh. Orang yang mengerjakan sholat itu, sembahyang malam itu, membuat wajahnya tambah bagus. Nah, jadi orang nang ahli tahajud, orang nang ahli ibadah itu nyaman dipandang jar Nabi. Ya kalau nyaman dipandang. Sebaliknya orang nang bungas tapi orangnya kada ahli ibadat kada nyaman jadi dipandang. Nah, itulah. Jadi di antara pengaruh tahajud tuh orang itu nyaman dipandang toh. Nyaman dipandang. Minumnya dulu nah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Coba kita lihatlah foto-foto abah guru sekumpul tuh nah. Nyaman gak ada dipandang? Nyaman kalau dipandang lah. Nyaman dipandang. Imbah itu pulang amun kita melihat berhadapan lain tuh. Dipoto lawan berhadapan bagus berhadapan. Ini orang-orang soleh tuh. Ya kah tuh orang-orang soleh itu nangka itu sampai-sampai ada orang nang bertamu langsung lawan abah guru sekumpul tuh nah ya kalau orang bingung jurang malaikat kah ini manusia kah saking kebubungasan nih rupa saking kebagusan orang nang memandang nih itu orang wali kayak itu di foto tuh bagus sudah imbah itu secara langsung itu lebih kagum kita karena ada wibawanya nih itu nah kayak abah guru Juhdi itu ya kalau kita melihat di foto tuh bagus cuma kita berhadapan tuh lebih lagi kita modelnya ada wibawa ada kagum tuh ya kalau kayak itu tuh orang-orang soleh tuh kayak itu tuh orang-orang soleh tuh bisa juga kita ulun tuh bertamu lah nang kayak almarhum siapa itu nang Kiai Haji Pak Zainuddin MZ kah nah itu kan dipoto mulai kayak biasa kalau lah bisa sidin datang ke Sabilal Muhtadin bahari ada ulun mengisahkan langsung melihat tuh lain pian lain cahaya muha orang itu nah luar biasa orang-orang soleh itulah itu orang nang hebat-hebat tuh pasti sembahyang malam tuh kada ketinggalan makanya muhanya itu luar biasa muha beliau-beliau itu ya kah balain lawan kita ada kita nih papalingannya di foto bagus benar sekali berhadapan lain ada efek nah baju orang je filter kah oh filter lain rokok filter lain lah ya kalau ada tertipu
bagus dipoto sama diitihi lain sakalinya, urang wali lain Pak RT. Dipoto bagus, berhadapan lain pulang sakalinya. Nah itu, ya kah, orang-orang soleh itu nangka itu kelebihannya. Ya kah, nah ini jenang dapat ulun sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita barataan. Ila hadratin Nabi Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbana shighara. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة في خير ولطف وعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. الحمد لله لا حول.